Аԥсуа-абазатә конгресс аԥсуа жәлар рхаҿы еснагь иаанхоит ихьанҭаз аибашьра ашықәсқәа раан аидгылара, агәышьҭыхра рзаазгаз еизараны. Раԥхьаӡатәи адунеизегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс мҩаԥысит жьҭаарамза 7, 1992 шықәсазы. Ақырҭуа архәҭақәа Аԥсны ианақәла 2 сааҭк рыҩныҵҟала адунеи зегь иаланхо аԥсуаа, черкесқәа, адыгақәа уҳәа Кавказтәи ажәларқәа ирдыруан аԥсуаа рыцҳара ду ишақәшәаз. Аибашьра ианалага, аҳәаақәагьы аныркыз, зегьы-зегьы аныркыз, убысҟан нхыҵ-аахыҵ амшын нырцә ишаазгьы дара уи џьеишьартәы иааны Лыхнашҭа еиҿыркааз аорганизациоуп убри аинициатива зтәыз, нас иара Арӡынба аԥхьа днаргыланы, Иура Аргәын иоума, даҽаӡәума, даҽаӡәума, ари ада ԥсыхәа шҳамам, ари аибашьраҿы ҳара иааира ҳгарц ҳҭахызар, ҳаҷкәынцәа зегь ҭарханы, нас иааирагь ҟамлаӡо ҳҟаларц зҭахымыз ауаа ирдырит, еилыркааит ҳаидгылар шакәу. Сынтәа аконгресс 25 шықәса ахыҵит. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ирацәоуп имҩаԥнагаз аусурақәа. Мышқәак рыла имҩаԥысраны иҟоу абыжьбатәи жәларбжьаратәи аԥсуа-абазатә конгресс аҿы ирылацәажәараны иҟоуп азҵаара ҿыцқәа. Убри иахагылоу убарҭ рызҵаара ыҟоуп. Иԥсахтәу дыԥсахтәуп, иааныжьтәу дааныжьтәуп, ирҿыцтәуп. Уи акы, ҩба, иара адевизс иамоу, ԥсадгьылк ауп иҳамоу, уи Аԥсны роуп ҳәа девизс иамоуп. Убри ауп, убри иаҭаху зегьы-зегьы. Аицхыраара наҟ-ааҟ. Аконгресс иалахәхоит Урыстәыла, Англиа, Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла, Иорданиа, Египет уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аделегатцәа. Тәылацыԥхьаӡа аиҳабацәа аалырхраны иҟоуп. Аконгресс аатуеит жьҭаарамза 7 рзы Аҟәа аминистрцәа реилазаара ахыбраҿы. Ихыркәшахоит иара раԥхьаӡа акәны 1992 шықәсазы иахьымҩаԥгаз Лыхнашҭа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.